slijedim svoj san. Ponašao sam se kako se zeko treba ponašati. Radio sam ono za što sam vjerovao da je ispravno. Trzao sam nosićem, čulio sam uši, pasao sam travu i kopao duboke rupe po vrtovima i poljima, jer zečići to rade. A kad nisam radio takve stvari, trudio sam se izgledati što je moguće slađe. Kada su drugi zečići skakali, ja sam skakao. Kada su skakutali, i ja sam skakutao. Kada su spavali, ja sam spavao. Kao i oni, i ja sam sanjao. No moji snovi nisu bili isti. Bili su manje zečiji, više neobični. Pokušavao sam se praviti da je sve to normalno, da moji snovi nisu važni. Zdeslave, pitali bi me, što si sanjao? Isto što i vi, lagao bih. Mrkve, upitali bi. Da, opet bih slagao, narančaste. Bile su to užasne, užasne laži. Dan za danom uporno sam glumio da sam isti kao drugi. Trzao, kopao, izgledao što sam slađe mogao, pojeo sam više zelene salate nego što bi i jedan zeko ikada trebao pojesti. Ostali su jeli i druge stvari. Stvari koje se ne bi smjele jesti. I tada mi je bilo stvarno dosta. Ne mogu više ovako. Odlučio sam. Počeo sam od malih stvari. Ispočetka mi je bilo malo čudno skakati dok ostali skakuću. Skakutati dok ostali skaču. No ubrzo mi je to postalo čudnovato normalno. Na poslu sam se ponašao kao i prije. Dobro, uglavnom. Najbolje sam se zabavljao za vrijeme spavanja. Dok su ostali spavali, ja sam počeo pomalo riskirati. Neki zečići bili su sumnjičavi, ali većina to nije ni primijetila. Zatim, kad mi se učinilo da je stigao pravi trenutak, na Zoraninu i Zorislavovu godišnjem zekobalu, najzad sam otišao korak dalje. I oni su to najdefinitivnije primijetili. Stajali su skamenjeno poput zečeva pred svjetlima automobila. Ne možeš se tako odjevati, vikali su. Ti si zeko, ustrajali su. Svi smo mi isti, zborno su zapjevali refren. No ja nisam bio isti. Okrenuo sam se i samopouzdano se udaljio od njihovih povika, dok se svijet oko mene okretao brže nego što se ikada prije toga okretao. Osjećao sam se slobodno i fantastično. I svoje. Dobro, bilo mi je i pomalo mučno, vjerojatno zbog zelene salate, a možda i zbog okretanja. Nisam samo skakao i skakutao. Šepirio sam se i kočoperio. Pravio se važan i razmetao se. Ritao sam se u ritmu, razbacivao se od radosti. Iskre su blještale i šljokice bljeskale. Pod sjajnim svjetlucavim svjetlima. Bilo je čudesno. Ostali su većinom bili užasnuti, zaslijepljeni sjevanjem mojih nogu, a možda i disko kugle, a vjerojatno i moje odjeće. Upadljiv je kao zeko u disku, viknuo je Zvonimir. On i jest zeko u disku, zacviljala je Zoja. Zar mu nije jasno da bismo svi trebali biti isti, zajecala je Zrinka. No jedna zečica, Zlata, nije bila užasnuta. Meni se ovo sviđa, rekla je. To je drukčije. Zlata je ubrzo postala jednako rasplesana i sretna i drukčija, kao ja.
Na to su se ostali zamislili. I prije nego sam uspio shvatiti što se zbiva, svi smo bili jednako drukčiji kao svi ostali. Nakon što smo se naplesali, sjeli smo i zadovoljno šutjeli. Tada sam im postavio pitanje na koje sam očajnički želio čuti odgovor. Sanjate li vi doista o mrkvama? Izgovorio sam. Neko vrijeme nitko nije ni pisnuo, no na koncu je Zvonimir progovorio. I ja mrzim mrkve, rekao je. Sanjam sir. I ja, nasmiješila se Zoja. I glazbu. Ja balet, objasnila je Zrinka. A ja sanjam šešire, nasmijala se Zlata. Krasne otmjene šešire. Dok su svi dijelili svoje snove, znao sam da se od srca raduju baš kao ja. I tako se sada, premda smo svi isti, na mnogo načina svi možemo složiti da je biti svoj najbolje što jedan zeko može biti.